Bon, swet zot bon apremidi. Nou'nn retard konferans de pres lakoz sa aksidan. Nou panse zot mem pa pou resi vinn la. E bel aksidan, kouma zot kone, lor lotorout. Aparaman, enn kamion, so frin sipoze inn perse. Aparaman, mo dir bien. Me si sa vre, pa ti bizin arive sa. Parski zordi, bann kamion modern, ena enn sistem. Si ou frin perse, li blok kamion la. Ou pa tro konpran ki manier ariv sa. E nou gete ki lanket lapolis dir. Lakoz samem, mo ti fer sa bann sant de fitness inpe partou, lor norm eropeen, hein. Sinon, pa gagn sa, mo espere ki pa gagn sertifika apepre la. Anfin, nou gete. Mo sinpatiz ek bann viktim, e osi, mo espere pena okenn mor, mo tann dir ena sis blese, me mo espere pena okenn mor. E se sa ki nou pe dir, epi lot fwa la, mo'nn deza dir sa, pa bizin gard li pou kapav konbat aksidan, pou kapav get zordi, mo krwar li vinn 134 la, si mo pa tronpe. E zero plombaz, parski li pa kone ki manier pou fer. Akoz sa pa pou arive. Get li, aparaman, minwi 30 azordi, de zenn perdi lavi dan loto e Pomponette. Bon, sa bann size pou enn lot zour, zordi mo nek pe dir sa an pasan. Zordi nou le klotir nou bann konferans de pres pou sa lane la. E nou le pran, nou le dir zot sink angazman solanel ki Lalians Parti Travayis, MMM, PMSD inn pran. Sink angazman. Premie zafer, nou parlman ek Speaker. Ankor nou, tou zournalis inn trouve, nou parlman zordi nepli enn parlman dan enn pei demokratik. Li kapav dan enn lezot pei kot ena bann otokrat, me pa dan Moris. Zame inn gagn parlman koumsa dan Moris. Tou dimoun riy nou, nou vinn larize dimond, bann anbasader riy nou, mo kone zot dir nou. Tou dimoun riye parski se pa Lil Moris ki nou ti kone, ha. Se Lil Moris dan klan. Se kiltir MSM ki ou pe trouve la, ki pe travay. Zot finn ofe defigir nou parlman. Konpletman. Mwa, dan enn fason, mo bien kontan pa dan parlman, dan enn fason, hein. Zame ki apel zame pa finn atenn sa nivo osi ba dan nou parlman. Avek enn Speaker ki azir kouma zot trouve, li azir kouma enn goalkeeper. Li azir kouma enn bouli. Li diboute tou, li tap tou dan parlman, pa gete. Hein? Li anpes lopozision fer so travay. Ou kone, se enn drwa ki nou ena kom lopozision. Nou eli di pep. Bann dimoun ki dan parlman finn eli di pep sa. Zot ena drwa kestionn gouvernman. Me dimann li bann kestion. Pa kapav kouma zot fer zordi, ou trouv enn Speaker, mo kapav dir ou, ki bann Speaker ki mo'nn kone avan. Kan enn minis reponn enn kestion, li koumans reponn li long. Tou bann Speaker la, ki li Deolall, ki li Razack Peeroo, ki li Kailash Purryag, ki li Ramnah, ki enn sertin tan ti Speaker li osi. Me Seetaram, egalman, Seetaram ti pourtan Speaker. Ti pe aret bann dimoun, dir koumsa, si ou repons long, misie le minis, ou bizin sirkil li. Ou pa reponn enn kestion koumsa. Isi, pe les pase. Ofe, le Speaker, li pa dign de apel li Speaker. Se enn boufonad ki nou gagne. Li krwar so job li, se anpes poz kestion. Li krwar sa so job li. Pa kone ki vedir job Speaker, se malere li koumsa. E donk, se poukwa parlman pa pe fonksione. Nou, nou pran enn desizion, nou deza dir dan miting, me nou redir li, se enn angazman solanel, nou pou redonn nou parlman so ledor, so dignite, so valer. Li inportan pou enn demokrasi. E pli, anplis, nou pou pran enn Speaker dign de se non, pa enn boufon. Enn Speaker ki konn fer so travay, ki les, ofe, ou kone enn Speaker, li sipoze protez plis lopozision ki gouvernman. Si ou kone ki vedir enn Speaker. Donn sans lopozision poz kestion. Se lekontrer ki pe arive. Donk, sa nou premie angazman ki nou pran kom nou lalians. Deziem angazman, mo pa pou koz long, hein, zordi deza Boxing Day, me nou dir sa sink angazman la. Deziem angazman, sa Financial Crimes Commission la, mo'nn deza dir li, mo pa pou repete, me li tre, tre, tre danzere. Li enn lalwa, enn mons ki zot inn kree. Ziska surveyans pou survey tou dimoun, zot ti pa alabri la. Personn pa labri ek sa lalwa. Se lafin de leta de drwa. Nou pran enn langazman formel ki nou pou ranplas FCC le pli vit posib, kan nou vinn o gouvernman. Bizin ranplase. Pa akseptab. Dayer, mo panse pou ena bann kontestasion konstitisionel par le DPP, posibleman, dapre mwa, pou ena. Me nou a gete. Me nou, nou pou lalwa ale ar nou sa. Pa pou ena. Trwaziem angazman nou pran, se bann manier nou bann institision pe fonksione. Zot tou kone. Ofet, tou bann institision ranpli par bann safwa. E zot fer seki Premie Minis dimann zot fer. Sa akoz sak institision pa pe fonksione. Pena dimoun indepandan dan bann institision zordi. Dan enn demokrasi, pa kapav sa. Pa kapav akseptab. Se dimoun ki fer institision. Ou kapav ena tou kalite lalwa, se dimoun ki fer institision. Akoz sa, nou deside, nou pou fer seki apel enn Constitutional Appointments Authority, pou fer bann nominasion. Pa kapav, on dire, kouma pe fer zordi, brikabrak, e pe gat tou bann institision. Nou bizin, nou tom dakor ki nou bizin fer enn sistem, mo apel li Constitutional Appointments Authority, ki pou fer bann nominasion, pa zis konstitisionel, me bann lezot nominasion egalman. Katriemman, nou angazman se lor pansion. Mo bizin dir ou, mo deza, mo ti repran li tre vit, me Pravind Jugnauth telman dezespere ki li pe koz bann gro manti ki pas pou laverite. Li pe dir, par exanp, ki avek nou pena garanti lor pansion. Dayer, se li ki pa'nn gard so parol. Li ti pran langazman pou fer pansion vinn 13 500. Bien avan, hein, pa aster la ki sipoze vinn, kan zilye dernie. Pa'nn fer la, ziska ler. E pa'nn donn okenn konpansasion. Nou, dan Lalians, Parti Travayis, MMM, PMSD, nou pe dir ou enn garanti, nou pran enn langazman ki nou pou mintenir, nou pou, pansion deza ti bizin 13 500. Nou kapav dir nou ki li pou bizin plis ki 13 500. Parski 13 500 sipoze lane dernie, sa pa'nn vini. Donk, nou pran sa langazman la, e anmemtan nou pou protez ou pansion kont linflasion. Parski linflasion, kone, li manz enn parti ou pansion. Dimoun fasil kone, zordi ou enn dimoun ki gagn pansion, li al dan enn supermarket, li kone ki li pe kapav aste, ki li pa pe kapav aste. Donk, se pourkwa li inportan protez li kont linflasion. E dernierman, pou bann zenn, mo bizin dir, nou pe pran, nou kone se fer sagrin ki tou bann zenn pe kite, pe ale. Zot pe kit pei, zot pa santi okenn lespwar dan pei. Nou pe enn brain drain, nou pe perdi nou bann meyer brain zordi. Zot pe ale, enn exod de bann zenn. Mwa, nou touletrwa, ki li mwa, ki li kamarad Paul, ki li kamarad Xavier, nou krwar dan lazenes. Nou le refer sa pei la. Nou le redonn lespwar sa pei la. Nou krwar dan lazenes e se zot, nou dimoun kone. Lazenes se lavenir enn pei sa. Donk, seki fer, nou pran desizion pou pran bann mezir. Dayer, bann mezir ki mo anonse, par exanp, institision pou travay kouma bizin, et cetera, et cetera, li deza la an faver pou atir bann zenn. Nou le, mwa, mo dir, mo ena enn vizion ki bizin bann zenn anvi retourn dan zot pei. Inpe kouma Singapour. Bann zenn anvi retourn dan Singapour. Isi, bann zenn pe ale, pe kit Moris, parski zot pa trouv lespwar. Donk, nou anvi ki zot anvi retourn dan zot pei. Donk, nou deside ki pou bann zenn ant 18 an ek 28 an, pa pou ena okenn income tax. Donn zot enn moratwar de 10 an, de 18 an a 28 an, pena okenn income tax. Donk, ala nou sink mezir ki nou pe propoze. E an pasan, mo ti pou dir osi ki nou la, nou pe rant dan peryod fin dane, e lane pe rantre. Nou premie reynion ki nou pou ena ansam, li paret pou le 1er fevriye, zour ki nou selebre abolision esklavaz. Kone esklavaz ek bann travayer angaze, se apepre mem zafer. Nou fer enn zafer ansam le 1er fevriye. Apre sa, nou lot gran randevou pou le 1er me, gran miting ki pou ena. Ant sa de la, pou ena bann lezot miting ki nou pa'nn resi fer, nou pou sey gete kouma kapav fer bann miting, parski nou ena boukou fet, konze piblik anmemtan, bann fet reliziez. Donk, nou pou gete kouma nou pou fer. Ala seki mo ti ena pou dir, e aster mo pas laparol kamarad Xavier. Mersi.